Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ei zará Malaysiar modde asó, añárar báiyain, ín beggún biyaramottu basi asé. Tar baade óilde Malaysiar modde bout dhoilla biyaram ókkol soler, ér bútore corona virus zibá asé, ibá óilde endilla uggwá biyaram zibáttu bason beci muckil. Tobe e biyaram ínottú basi asé buli acá gorir. Ar decót, bidecót, Bárot, añárar Bormar bútore, tar baade Bangladecót, oinnainno decór modde zará Indonesiat asé, bibinno foreign countryr modde asé, endilla manúic beggún aramiyot asé buli acá gorir. Te video gán banaibar moksod óilde hás gorí Malaysiat, Malaysialla buliyóre, Malaysiar modde zará hás gorí añárar Rohingya báiyain ókkol asé, ba zarár family asé, ítaralla. Family ódde becir bák family ói giyói, age single accíl beci, ehón family ói giyói. Te yíanolla buli video gán bana. Foila sáator modde video yíanor uore title loi buzá zaibo hon moksod loi hotá hoidde yían. Te moksod óilde foila cúruttu Malaysiar modde bout dhoilla manúic asé de, ér bútore 1988 óite yar beci age óite manúic eçe Malaysiar modde asé, 30 bosór, 35 bosór, 40 bosór. Te endilla hodún manúic aijjó Malaysiar modde asé, UN or under e mandate, mane zará mandate refugee ódde, lekin ítara honó harone honó dhoilla gorí eçe táki giyé ba ítara oinno decór modde no za. Te endilla hodún jinis loiyóre, añárattu aijja ekkán báfani, báfilam de, mane Malaysiattu kiyólla manúic zaito no saá de, hodún hodún manúic yían hodún jinis loiyóre buzá gil de ekkán gorí yían, opinion yían honó giya no, serious no, zaráttu mone hoó tará zaibo yían ekkán alada nizor ekkán, nizor ekkán moksod, zodi zaito mone hoó zaibo, no zaito mone hoó no zaibo. Lekin zaráre dhake, hítaralla buli ar uggwá maincólla effect ódde yían saá foribó. Uggwá manúic dhake, híba añí no zaiyum, eçe zaile añí Kiristan ói zaiyum boi, ba añáttu fuain sáin Kiristan ói zaibo, yían hoiyóre no zadde, hítarar moksod ínolla buliyóre ar uggwá maincóre, fisór maincóre no dhake de yían, ba ítaralla buliyóre ar uggwá maincóre dhaki no fare de, ba ítarare facility dibolla saiyé de jinis yíanottú facility ttu mahárum ói giyói, lekin ar uggwá maincóre zaibálla ítara Rohingyare dhakile endilla de online yían ekkán báfi, mane báfibo endilla ekkán jinis loiyóre, kiyólla yían hoilé yían aijja buzí. Te zará Malaysiattu bidecór modde giyé, hás gorí Amerikar hotá hoidde no, Amerikar modde, Amerikar modde zará entú Malaysiattu, cótkara 95% manúic entú Malaysiattu giyé de. Zará zedún manúic giyé Amerikar modde, becir bák Malaysiattu giyé de, ér bútore 95% cúdu Amerikat giyé de, oinno decór modde beci hom. Te endilla hodún manúic, ziínor solasol ehón, hítarar hál óilde buzá zadde Islam hítarar bútore endilla, mane endilla komzur ói giyói Islam hítarar dórmor foti ba dórmor loiyóre. Ítarattú dórmo hoóde jinis yían mane hondilla ói giyé yían añára hoi no fari, lekin ítarar solasol loi buzá zadde híinor ziín hálot ókkol dekér, eçé bútore Malaysiar modde hodún hodún murubbi, moi murubbi manúic ókkol asé. Tar baade óilde endilla hodún manúic asé, ziín añárar eçé, hodúnor hotá hoité sailé, emne manúic ítarar baf dada age, uzu en hoódire manúic ínoré añárar hotár modde uzu manúic en hoódire, ziyán buzé yían ekkán buzé de. Héndilla hodún manúic asé Malaysiar modde. Te héndilla hodún manúic asé de, eçé bútore ítarattú nati deikké, futi deikké, luti deikké, cúti deikké de héndilla manúic uddá Malaysiar modde asé, añárar sogór uore héndilla añára manúic deikki. Kiyólla añára bout dhoilla NGO modde ham gorí de, eçé bútore héndilla hodún jinis dahá za. Te yián hoibar moksod ki en hoilé, Malaysiar modde manúic nái nái en hoilé ótote 1,40,000, 50,000 manúic ótote ene gona no gona modde eriya. Register asé te to hoitto 6,000 en hoódde, lekin hoitto 6,000 óileyo 1 lak, hoitto 6,000, 2-3 lak, 2.5 lak tiya, 2 lak, 2 lak óite 2.5 lak óite dur óibo manúic, aró beci óibo. Ín hoódde Rohingya óde 56,000, 40,000, age 56,000 ba 60,000 en hoódde eriya. Te hédun óileyo manúic, edún manúic ín zaibo hoçé, ín manúic bidecót loi zaibo de endilla to no, to beggúnore ekku fúañti loi zaibo de endilla no. Lekin zará manúicoré, ze manúicoré age dhaker, héndilla hodún manúicoré facility dibolla saádde ítarar opportunity yián hárai feler. Mane añára ebbar dhakile mottor, mane añára eçe no zaiyum, eçe añárar fuain Kiristan ói zaiboi, ta añár fuain endilla ói zaiboi, añár fuain añára ene hono boitte basi gelam boi. Te dórmo hoóde íba nize bason, nizettu nizor bútore dórmo, íba ar ekzonoré saiyóre dórmo goróde no. Dórmo hoóde íba nizor bútore, dórmolla bóliyore aijja dórmor baza di diyore añára bout ziníc eçé zará dórmo ze cúndor gorí falon nogorí, ítara eçé zailé nogoríbo dé. Allaye zaré toufik dibo, ítara goríbo dé, ítara dé dórmo falon gorí faribó. Dórmo hoóde íba ekkán endilla ziníc, ziyán nizor bútore hedayot, Allaye hedayot dilé beto maincóre giyan gorí. Manúic óiye Allar foti, Allar ikká, mane ki hoóde, mozbut óde. Te eçé endilla uddá manúic asé Malaysiar modde, ítara PhD goijjé manúic añárar Rohingyar bútore asé, buijjó né? PhD goijjé manúic asé, endilla manúic uddá facility yián faibar, ítarattú hóros kiyólla, ítara nize bade hoór, añára elómdar, añárar fuaindóttu hámaká elómdar baf óibo. Malaysiar modde hon hon beçaye hoi faribo, hon maiyaye hoi faribo, hon bafe hoi faribo. Malaysiar modde añár fua legally, Malaysiar modde college gorí je age primary hotá hoi, hon fua area siddá, giya, modde school or modde, giya, dakila loiyóre high school gorí faijje, primary gorí faijje, college gorí faijje, university gorí faijje. Honikka nai ere Malaysiar modde. Hono ekkán decót zaile hoito fori fare, fori faribo. Yián guarantee no de no. Hámaká guarantee de hono ekkán decót nizor fana óibo buli. Beggún fottek baf maye saá de uggwá fuare, fottek góre góre baf maye saá de uggwá fuare manúic goré bóla. Manúic goré mane endilla no, fuare foicá bana de no, age elóm. Elóm sára hono kessú no duniyar modde, elóm sára hono kessú no. Elóm age, tar baade óilde onno kessú. Elóm no óile fuaye kessú no sinibo, fuaye kessú no sinibo. Te ín golot ham beggún goribo. Te yián óilde age hoóde elóm. Elóm yián loite gele age Malaysiar modde ziín nai, ín onno decór modde asé. Zará maa boin ókkol aijjó Malaysiar modde endilla hodún táiye, ziíne añára bidecót no zaiyum, añára e decót zaiyum, añára zaiyum hoi. Yián beci golot onorálla buli. Onorálla buli ar hodún fisé manúic, onoráttu qualified manúic asé. Lekin yián no system hoóde añára tuáñr qualified añára dhaki, qualified óibar baade yó hodún manúic endilla no, ítarar category fore, fore no dhake. No buzó, tuáñr nosib bála, tuáñre dhakile yián. Te tuñí no zó, 5 bosór baade, 6-7 bosór baade abar zaiyum hoiyóre zaite yián modde abar tuñí zaile, ette tuáñre ítara accept no gore. Kiyólla no gore, tuáñr mehnot, tuáñr thinking bodoli giyé, tuáñr báfa bodoli giyé, ítara hoi fare. Ítara yián hoi fare de tuáñre zendilla ki tuñí reject goró, de din hoi fare, manúic ibá abar aibo, añára endilla hotá hoi bola, añára zaiyum hoiyóre, hoi bola, ítara yián to hoi fare. Ítara endilla no, option mane international NGO ókkol ítara beggún hoi fare, buijjó né? Te endilla hodún manúic ziíne aijjó de, añí bidecót no zaiyum, añár fua aibo, añár fua Christian ói zaibo, yián hoóde beci golot. Zar baf ma asé, í fuain honodin golot no óibo. Baf ma zodi fuaindóre zendilla cíkka dibo, fuain endilla cíkka loibo. Elóm endilla loibo, elóm ze górot tuwai ma baf ttu cíkka dage elóm. Te endilla hodún jinis aijjó Malaysiar modde soler, tar baade óile bidecót zaibólla aijjó maincóre fún tún gorer, online or modde call gorer, na, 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 lockdown beci endilla fún tún gorer, añára fúnni. Fún óile re aijjó bidecór hodún maincór solasol halot. Mane hín naki musolman naki musolman non muslim, muslim naki non muslim, mane ki hoóde onno uggwá non muslim ítara zodi dekile Islam, Islam endilla jinis, hal ítara no buzibo. Te endilla hodún jinis bone endilla bul buza, bul buza, tará tará endilla giyé zaiyóre hondilla solasol gore. Ar endilla zodi tará tará endilla, endilla no, onora ziyán bafore no. Bidecór modde zaibólla. Ere manúic, decítta manúic uggwá visa zodi dile, hodún osila goi uggwá visa faite. Uggwá Amerikar international visa zin asé faite. Beci duk zagoi. Te endilla maincór ere free uggwá jinis ziba de, UNHCR, se jinis mane diba, UNHCR under e gori uggwá resettlement quota buli hoibo, modde gola ere uggwá maincóre tuáñr fuare, osuk bisuk ók, zin ók, endilla through endilla gori loi zai, lekin loi zaile yó, tuáñr zin jinis buza gori ene de, UNHCR ore tuáñr thank you howa foribo, kiyólla tuñí ere zindigi modde refugee status sára honikka tuáñr legal document ere hono zaiba. Te endilla hodún jinis tuáñr, onoráttu buza foribo, Malaysiar modde zará asó, hás gori ítara. Añára no zaiyum hoile zindigi Malaysiar modde kessú gori no fariba. Malaysiar hono bonnai no, yián bonnai gore de no, ítara to añárar boro óibo, no boro óibo. Hotte zate halot bodoli zaibo, no hoi fare Malaysiar halot bodoli hondilla zaibo. Boro óibo, dene hore. Te endilla hodún jinis zin añára ki, mane Malaysiar modde añára hub gori no fari, añára hub nai to. Te zará mane dhake, ehón halot zará dhake, bidecólla ba onnanno facility la. Honikka mane aca gori reject no goriba buli aca gori onore. Te reject goron mane óile bout duror tola zong, onor fuaindóttu, fuaindóre marum goron. Te endilla to case, personally case mane óile individual añára manúic sini, sini, mane baf maye gori diye fuain, baf maye hoóde añára bidecót no zaiyum hoiyóre reject gori diye. Reject gori diye de no, fuaindóre hók ottu marum gori diye. Fuaindóttu hók di elóm, elóm age lon, elóm nai. Te elóm forinor Malaysiar modde forinor tar recycling gorer ham gorer. Tar baade óile, tarfor ar ki hoóde construction ham gora forer. Te endilla garage or ham gora forer, workshop or endilla ham gora forer. Te endilla hodún jinis zin loi manúic beci baf asé modde zará fon ítara hárane hoilen. Zará faile ebbar no faibo de yián abar duibar no aibo, abar no aibo yián endilla area. Te endilla hodún jinis zinor uore, mane añí yián hotá hoito sailam de zará Malaysiar modde asón, zará bidec no zaiyum ba añí America no zaiyum, añí Canada zaibólla boi táikkum, añí Malaysia. Onora dec basibólla no, í quota óilde onora ziyán modde raikké yián modde age zongoi ne. Kintu fisé bout dhoilla jinis gori fari, yián to sokule, mane elóm, or foicá de elóm forile, honor dhoilla gori, honor decór modde loite mone hoile, honor lori faribe na. Lekin Malaysia to yián nizor dec no, nizor woton no yián. Nizor woton no de tolla buli arekkán decót zaire citizen faile, arekkán second, third country hoide. Modde tin dec zaire tuáñr ekkán elóm, elóm people loi sujog tuáñr foinde. Te yián hoi ar video duration